Intwe nabana abang'aini, intwe negesaku ekeng'aini, ntori gochia kong'ainwu nabanto baamuire gosoa emarriage na kasongo basari obuya bw'omogusii. Naende tokobatebi ng'a one term is enough. Harambee! Harambee! Chire iga iga koragereria gokondemwa ase omonwa bw'egesongo amang'ana twarora agokorekana aria Kericho. Nkobaboria abagusii baminto korwa obokoro, ekerero nekero gekoba, egekoba omochie bw'omonto gose aria ase omonto akonyuoma? Bono aria nkayeire abanto baminto bare gocha goiterwa orende, na iga aria momanyete, naye naye barabwo mbatantaine buna totantaine igaa, Ing'a oboraai obo bw'ense mbori boronge. Matiang'i power! Kasongo aende asiende! Ruto aende asiende! Mwisi aende asiende! Ase amarieta aiga okorokwa Excellency Omweshimiwa Ensari Mache egento giatoreta iga na amang'ana abagaka abanene mbugete na abagaka besigete abamura abasinini basogete igoro korama abagaka baito omogaka buna Omingo Magara obeire omochumbe, oboririe ebirogo ebinene, oberire ase eserekari, omanyete ng'aki eserekari kera ere engiya na kera ere embe. Omogaka ominto amagara gatebire na yaya nomogusii, Twaisaneire, togoikaransa emesa enene, na omonto ogoikaransa emesa enene nogochia gotoretera ebinto akorokwa Omwesimigwa Fred Okengo Matiang'i. Ayio abaisia abasinini, abanto abasinini totamanyete nabagusii bare, gose nabagatari bare, gose namapa abapangaresi bare, onde bwensi ogokwana against noba nomogusii, ogokwana against against Fred Okengo Matiang'i, ntochi gwancha amang'ana ayio? Intwe omogusii monto ki tobwate? Fred Okengo Matiang'i. Amarieta nkorokwa Dorothy Ongwae, natenenire iga iga nkwanere igoro ya abarai aba batete korama abagaka baito abakoro. Amang'ana aria naroche abarai bande bako incite some youths korama omweshimiwa Omingo Magara, baria batamanyeti Omingo Magara he has been a leader. Naende ne leader ebwate courage, obeire kagotwegerera buna intwe youths of Kisii, na obeire kagoto promote in most cases. So, abaheshimiwa baria na abagambi baria mwemanyete ase more, mokonya goeta, mokonya kong'aina abana abake buna intwe, buna tonya korama leaders who have been there from the word go, tiga totware amasikani, naende leaders let's preach about unity and peace buna Omingo Magara abwate peace always gose bono abanto baminto tiga kera omorai ase akorigia ekura yaye atware peace and unity. Erieta nkorokwa Alfred Machoka, omomenyi obosongo iga iga Kisii, ntagete gokwana iga. Bono iga omonto tobwate ase buna abagusii noyominto Fred Okengo Matiang'i, nere okoboria chikura chi'obopresident. Ntogocha gwancha korora abanto basire basoire kwebaga kogenda chitaoni chinde ng'a nkobeka bare omogusii amo ng'a ase eng'encho y'okorigeria Matiang'i chikura. Ekio na twakanire naende twakondemire. Matiang'i tari omonto okoonia ase orosana amaaria. Matiang'i neoneti kare ebinto akorete na ebinto agendererete gokora bioka ebisaine abanto bonsi bakomoa chikura. Okwanera egento ekemo. Esabari eye ya omosike Fred Okengo Matiang'i koba epresident ya Kenya yaretire eshida enene ase abarai ase eng'encho yaorokiri chitabi chinyinge chi'abarai. For example, omosike Timothy Bosire oyio ore ODM treasurer oorokiri chimbwa chitari ngiya ase egesaku ki'omogusii. Nase ki ngotebera iga? Omosike Timothy nabogorie abana baito gochia Kericho babwataranete na Nyambati bakarosia abana baito bakobang'aina ng'a Matiang'i orete omokutano. Korende ekanyorekana ng'a nabanto ba kasongo babekire erinde basari abanto baito ntotware obomo. Egento kegendererete neke, omosike Timothy Bosire aatete koiangoria korwa ODM. Ekero aiangoiri korwa ODM, arosie echama kende erinde arangerie abagusii ng'a nobomo bw'omogusii, erinde toakerwe chikura goetera ekiama ekio. Nari chikura chikoera asoe epost coalition neserekari eyio ekoroku ODM neria ende egochi korosigwa. Tiga nkorere ki ngoteba iga. Omosike Timothy Bosire, gwatoorokiri chimbwa chimbe naende ntori gochi gochianchera. Omosike Magara na omosike Kemosi, mbuya mono sana. ase ogotenena nomwana ominto Fred Okeng'o Motiang'i na koreta obomo bw'omogusii. Ebiama nebinge bire Gusii, ntobwate Kenya Social Congress, ntobwate UPA, ntobwate Kenya National Congress, ntobwate PDP. Ebiama ebi biabunekanire bionsi biarosirie epact eyemo y'omogusii. Nase ki aye Timothy Bosire ogoekora omochancha ng'a otete korosia ekiama kende erinde osarerie omogusii ase esabari yaye yokoba omo omopresident bw'orogongo rwa Gusii? Tiga nkorere ki ngoteba iga abanto baminto, intwe nabana abang'aini. Nobisi riiyo ri'eng'ondi risang'anene neri ebasueti, goika tomanye ng'a eri neri ebasueti, na eri neri eng'ondi. Inkobatebia iga abanto baminto, Eye nere echeche yachire, ekero togoteba omogusii togende amo, ebikaragosi binde biamanya korangerigwa, koegwa siringi mia mbiri, koegwa gento ki, amang'ana ayio ogochakera rero yakome, na abanto aba iga baito buna twatebire, totware omonto oyomo ogotuongosa buna omogusii, tiga omonto oyomo atuongose buna omogusii, twanchire boigo? Twanchire ng'a matiang'i atuongose buna omogusii, togende esabari eye? Abanto baminto, magara nakwana amang'ana aria y'ekeene, noyominto kemosi, oming'o magara, noyominto omosike kemosi. Amang'ana aria bakwana ayare ay'ekeene, esababu baria mbaroche, baria bagambire, baria mbamaete obokora bwa siasa, baria mbamaete ng'a eke nekeene, na eke nekerimo. Eke Timothy are gotokoria nekeene gose nekerimo? Ekerimo. Omogaka Timothy ntogosigete, lakini amasikani bono ngochia korusia tore. Buna okanya ogoteba ng'a obo nobokayayu, amaene obo nobokayayu okoria abagusii. Igo ntotageti obokayayu obo, nkobakorera iga, echeche yachakire, abagaka aba baito ba gusii kobagototebia tiga tobaigwere naende torore nkai bagotoira. Buna bono narora omonto onde okorakora okare korama omogaka machogu rogoro igaa. Omonto onde oruete gose nkai gose nkai bono mwateba arue Yemen gose Bangladesh aria Bangladesh. Onye aba Bangladesh mosigeti abagaka Sairi Chanda twagotebiri intwe tosigete abagaka. Sairi Chanda Kasongo Herode Abana mbaro bachiete igoro bagokwana amang'ana igoro y'omingo magara, amang'ana Timothy Bosire. Bachia gokora aaria Kericho. Timothy Bosire na ekebago keria barenge nakero ki mbanya kororokana, mbanya koumerana nere mesa pi, mbanya gokora siasa nere pi. Timothy Bosire ng'aki bakoumerana no ng'aki omokwana oria akorokwa Nyambati. Mbanya kobera amo pi, mbanya korima ensemo. Ng'aki rituko riria bakoegwa 10 million korwa State House, babogorie abanto baito korwa abang'aineri na amatiang'i obarangeri gochia aria, bachie gosara erieta ri'omogusii. Onye kere nechama ekorosigwa y'omogusii. Tobwate ebitii ebinene bobe, Nyansiongo korwa aria Kisii Stadium tobwate Herera tobwate abanto baito babwate gocha iga iga toroserie enyomba yaito Gusii. Nyuma okoroseria enyomba yaito mochie konyoroseria ense y'abande ebusa yakaigekirwe obosio bande. Toi gose ase ebusa yakengirwe noo abanto bagachire bachia konywa ebusa. Timothy Bosire nomogaka bw'amasikani kwarenge lakini toroche kwarusiri focus. Omonto tobwate buna omogusii. Orarete ekiamayende abanto bategerere, twancherete arete ekiamayende ase chiama chire chinyinge naende tobwate anyagate arete ekiamayende atwe omwerekeo iga akorokwa omwesimigwa Fred Okello Matiang'i. Togochi koancha abagambi ba Gusii mpaka abande bachorire batamanyeti gosika ekerogo keria bare mpaka abachumbe bachie korama abagaka baito abagusii, omogaka buna Machogu, omogaka Ongeri, omogaka Omingo Magara amo na abagaka bande. Omogaka Kombo baria batebire na omogusii twatigarire magega kemagenderero para ntobwati gusii yaito nebwate koba esiti omonto orarente esiti gusii arusie chiprison echi chire bosongo abanto abamo amabusi agasende gotenga abanto chandegete bosongo aa amoremo yatigarete tokorere ebiasara bosongo iga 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 akorokwa omwesimigwa Fred Okello Matiang'i. Togochi gwancha abaisi bachie bachie gochiesera abagaka baito goika tochi gotenena nonde bwensi okoba agende omwesimigwa Fred Matiang'i. Ninkagoki, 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 obe harambee, harambee, harambee. Onye gotagete koborigeria matiang'i chikura, genda ebieka bange etimu yao ogende boiko ogende boikoyo ogende bokamba origie chikura ororo. Lakini ase gusii iga iga matiang'i nigo erigeretie chikura buna intwe abasaa abake. Already twasoire ebitii, twasoire emechie, korigereria matiang'i chikura na gotebia abanto baminto ng'a tibakobwata chikura egere bakere matiang'i chiku chikura. Lakini emekora eye yarenge oborai. Emekoro eye yarenge oboraai, baansire kwebaga gosoa ime ng'a Matiang'i bakorigeria chikura, lakini nokomosareria chikura. Igo oyominto Timothy Bosire egento keria gwakorete gochia Kericho, twagekanire buna omogusii, ntotageti obochabu obwo. Matiang'ia ngocha are gusii iga iga, onde bwensi otagete goikera Matiang'i, egetii nkere igaa Kisii Stadium, noo twensi togocha buna abagusii, Tomoendosi, naende tomotebi, Twakoire inwe. Twanchire ng'a tasabeti okwabera tomodisoni buna omogusii. Igo Masai Sinai nekoera Timothy intwe ntomobwati buna omogusii.